Suama llulla maqilla llaqtanchikpa wawqankichik wawqillaykuna pallaykuna. Kayna chaykaramchkanchik riki rimarini nisqan programallanchikwan. Ay tumpata parachaykamuchkan ñataq riki chiriña tiyaykaykaramun. Wawqillaykuna pallaykuna ari kay climakunapas kaynam kachkan. Kunan tarikullachkanchik kimsa punchaw septiembre killa. Kimsa punchaw septiembre killa waytakuna punchawnin waytakuna killa riki chay mes de la primavera ninku riki. Chayñataq riki horanchik horanchik 8:09 de la noche, 8:09 de la noche horapas apurawchallamaña ripukuchkan kunakusqa hinaña justamente kunan kay climanchikmanta rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna qayna punchawmanta. Nirqanchik qayna punchawmanta, incluso martesmantaraq karqa, pero martesta mana ima señalpas karqachu, pero chisimanta eso se qallaykun riki parachamunraq, ipuchamunraq, tardinpas, tutapas, ñaqapas. Entonces niwachkanchik hasta jueves punchawkama, o sea paqarinkama niwachkanchik, paqarinkama chay para wichikachamunqa, llampuchallata riki, llampuchallata, mana wayrayuqlla, mana hikutakuspalla, chaynata niwachkanchik riki Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología, SENAMH riki, kay martesmanta hasta jueves punchawkamam kay parakuna kanqa moderada, fuerte intensidad, kanqataqmi para, lasta, chikchipara, runtupara, lastapara, chaykunas kanqa rayuntinkunara huklawmanqa nichkan rikaw 2800 metros del nivel del mar chay altonmansi riki chay pasakuchkanqa. Chayñataq riki 4000 metros sobre el nivel del mar chaypiñataq riki kay sierra o Andes centro y sur, Andes centro y sur chaypi kanqa alto law mas urqupiqa rayukuna, wayrakuna 45 kilómetros por hora niwachkanchik rikaw. Simplemente qawan qawanlla kananchik wawqillaykuna pallaykuna paramutinpas riki ña paramunanmanta riki quizá riki plastikuchantinpas riki o paraguas o parapaq hina pachayuq riki purinanchik wawqillaykuna qunqayta paraykamunanmanta riki. Rayukunamantapas igual riki cuidakunanchikña wawqillaykuna pallaykuna hayk'aqtaq riki rayukunawan hapichikunku wañukullanku riki. Pero chaykunamanta wakinqa yachanchikñam riki cuidakuyta riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa riki kay siempre qawan qawanlla kananchikpaq kaykuna mana lliwchatachu riki kay allichayamunqa para o lastamunqa runtu parapas sino riqsinchikmi riki llaqtanchikkunapas chaqay riki huklawnintam runtu tukun riki huklawnintaqa manamiki chaynamiki parapas chayna puris puris purispam chaypi pawa pawatamiki wakiqkuna a veces mana chaypi creenchikchu yanqa chay SENAMH may paraqa wasiyman chay llaqtayman may chakrayman chayamunchu may runtu parapas chakrayman chayanchu nispa ninchik no no kay Cordillera de los Andes wawqillaykuna pallaykuna riki machuso riki machuso kay Juninmanta qallakuykus hasta Punukama y chay machusopi riki chaypi pawa pawariki kunan por ejemplo ñaqa tarde incluso unantinraq chirapantinraq parakachamun wichikachamun tumpa paracha riki chay rocío nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna y huklawkunamanqa manataq riki huklawkunamanqa manataq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynataq riki kay transportistas de Lima mamallay mama paykuna riki sasachakuypi tarikullanku chay extorsionadores chay cobradores de cupo paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna pagachikuchkanku qullqita riki chay transportistakunamanta riki aw. Hinaptinsi chay cobrador cupoqa ña o sea sutinchasqaña kachkan sapa transportistas chay cobradores cupokunapa makinpi chay extorsionadorkunapa makinpi chaysi chofermantaq niña oye qayna punchawmanta debiwachkanki mana qayna punchaw unqurani manam trabajo lluqsi ah ya donta tu certificado médico mamallay mama. Chay extorsionadorkunaqa ya patrón hinaña wawqillaykuna extorsionador pagachkanmanpas hina, pero paykunaqa pagachikun rikaw. Entonces a veces wakiq riki semanantin mana llamkarankichu imata ruwaranki ya. Pagaway nispa rikaw, a veces wakiqninqa riki manchakuspan mana llamkankuchu. Y chaymantaq kaqlla llamkanku riki. Chaymi rikuriykuspaqa a ver, unquranim nin. Mana malmi karqani nin. Ah, may certificado médico, chay certificado. Es el colmo de los colmos, wawqillaykuna, pallaykuna, ay señores transportistanchikkunatam Limapi principal mana kay ñuqanchik lawkunapiqa chay kachkanchu, pero Limapim principalmente wawqillaykuna, pallaykuna kay pasakun Limapi. Ah, bandas criminales paykuna ya controlachkankuña, ya rakinakurunkuña ya kay transportista ñuqapa ñuqapa, o sea ya incluso cuadernochawan imayna préstamo prestamota prestakurullanki hinata kutiykachinayki rikaw. Ya yachasqaña ay kutiykachinayki banco segurakuykunña rikaw. Tal personaman prestarani, tantota kutichimunqa ya segurado ya listapiña rikaw. Hayka killapaq prestasusqayki, haykata sapa killa kutiykachin, ya está asegurado ya. Igualito pues wawqillaykuna pallaykuna kay extorsionadores rikaw ya segurakuykunña, yo tengo 20 transportistas, cada uno 20 mil, 5 mil, 10 mil, uf, ya. Kaymi sapa punchaw yaykumunan. Chay extorsionadores maynataraq apoyakuchkanku Limapi tanto tanto qullqi cobrasqankuwan wawqillaykuna pallaykuna. Limapiqa riki transportistakunaqa achkalla achka manamiki. Incluso kay Huamangallapipas aslla riki, oh, Huamangapipas, pero carrokunaqa kichki kichki rutakuna riki, ruta 1, 2, 3, 4, 5 hasta 21 riki. Sapa empresapi churaykusunchik riki, nallataña, 30llataña sapa empresapi, pero wakiqpiqa más kachka, wakiqpiqa menospas riki, pero un aproximado kay Huamangala tukuspanchik. Ya, entonces chunkapiqa haykataq 300, son 600, casi 700 carros wawqillaykuna pallaykuna, 600 a 700 carros más raqpas kay Huamangapi. Y chayta cobraykuchun cupukuna ya cada uno pagawanayki ya tiene que dar su 100 luquitas. Ma hayka qullqitaq kakunman chay namanta suqta pachak carroyuqmanta. Más de 6000 y Limapiqa manamiki waranqallachu carrokunaqa. Huk empresallaparaq hayka ya sabe Dios carronqa kakun. Porque chay empresakuna riki ruta larga riki, suyullanpiña chay kukichina riki, kukicha chay sisichina qatinachakuchkan carrokunaqa. Huk empresallapara a veces haypanakurunku chaymi pero ya puntasuqnikiqa ya kayllatañam richkan nispa riki, chay markaqkunapas chaypi kachkanku riki, willaspan ya puntannikiqa kaypiñam, wakpiñam, wakpiñam, kaypiñam tal número tal nisparaq riki. Entonces hayka empresataq Limapi kakun, uf, exactamente mana ñuqa niymanchu hayka empresa kakunpas. Aparte chay tipo piratakuna o local zonalkuna chaykuna, uf, cantidad wawqillaykuna pallaykuna. Porque Limaqa riki machoso riki, machoso. Zona San Juan Lurigancho Chosica. Zona San Juan Lurigancho, huk. Zona Chosica, otro, los famosos chosicanos. Zona a ver, kay nallan La Molina, zona La Molina, Molinaman riq. ¿No? Y chayman cantonkunata rimachkanchik, Villa El Salvador, zona San Villa El Salvador, uf. Chaymanta otras zonas, Villa María Triunfo, San Juan, San Juan Miraflores, mana San Juan Llacho. Y chayna riki, zonificaykusun y sapa zonapaq hayka empresataq kakun. Hukpi chayna wischukurqaniku riki, carropi, bultuchata riki, bultuchata wischukurqaniku warmallarqa chay Lima, Lima risqaykupi riki, jovenkuna riki. Tin wischukurqaniku hinaspam chay huk empresata tapuniku. Kay punta pasaqniki empresapim dejakurusqaniku. Pitaq kakullan, manachum suyaykachillanku pagapusaqkuchiki. este recompensachik kanqa nispa qipan qamuqta qipan qamuqllata mana mana riki aymis bajaruspalla ay may bultuyki kanchu bulto ya wischurunchikñami chay empresakunaqa riki tal empresamiki empresa sutintaq yuyaniku riki tal empresa Añatin tapukuniku señor empresario, señor chofer, puntayki pasaq carro pillaq mayraq kakullanman chaypim bultochaykuta dejakurusqani. Pero ñuqayku kastaqa riki mayqinña ruta A chu B chu mayqinña ari tal lugarman tal, pero igual tantosun kakuniku pachakninpi uf. Tariwaqchikñachuqa ay yanqañam maskankichik nispa niykuwan ya ves. Pachakninpi sapa napi sapa rutallapi sapa rutapi A, B, C chaynakuna uf. Y kay extorsionadores uf tanto tanto carrowan chay empresarioñamanta cobrakuspanku hayka qullqiyuqlla kanku qullqisapa wawqillaykuna pallaykuna. Y hasta certificado medicotaña presentamuy nin porque ña anotasqaña riki yo tengo 1000 choferes 990 iskay faltaron huk faltaron imat pasaron a ver paymi mana hamusqachu a ver paqarin rikuriykamun qayna punchaw mana hamusqa ah unqurani no no tu certificado médico. ¿Qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Ni policiapas ni fiscalía ni pipas proteccionta qunchu kay transportistanchikkunan paykuna chaypi riki Limapi principalmente nishuta sufrillachkanku incluso choferkuna riki llumpay perdir natinsi riki yapaykunku tarifanmanpas sichum pasaje karqa 2 soles ya 2.50. Ay, pero 2 soles ya pasaje pal cupo pe nispa de frentetaña este usuariokunamanta cobrakun 50 yapachayuqta chay cupo paganankupaq. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chaynallataq carpintero wawqillaykuna pallaykuna carpintero wañukullan amoladorawan llamkachkaspa kunan punchaw chay pasakun chay pasakusqariki kay napi rikaw kay centro poblado caserío Molino distrito El Prado norte lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi kay wiraqucha carpintero Hermenegildo Torres Figueroa 52 watayuq riki wañukullan. Chay amoladora riki cuerponman wichiykusqa hinaspa kunka law kunka law qhasqun lawpiraq hinaspa riki kuchurun wawqillaykuna pallaykuna chay ratuchalla wañukullasqa anki ayllunkuna ichapas salvarunmankuraq nispa pawachillanku pero manaña atinkuñachu wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki warmachankuna kasqa riki tawa riki tawa warmankuna churinkuna y warmichanpas chay saqirun riki wawqillaykuna panichallaykuna. Es kayna riki accidente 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 laboral kay sutin riki amoladorawanpas hasta motosierrakunawanpas kuchukurunku riki cocinapipas hasta cuchillollawanpas hasta chay máquinas industriales hukpi qaynatachu huk watachu chayna noticia lluqsimuchkara chay fábrica textilpi chay riki máquina chay cortaqmansi riki chay perderuptin tupachaykusqa hinatinsi kuchurun chay nispa chaykuna sutin accidentes laborales o bien wañurachisunkiman o bien discapacitado nisqan saqisunkiman. Entonces siempre riki kay prevención de desastres chay yachananchik riki wawqillaykuna auxilianakunanchikpaq. Chaynallataq riki huk panichanchiktapas bueno mana anotaykamusqanichu chay panichanchiktapas wañurachisqaku wawqillaykuna pallaykuna machetewan chu palawan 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 wañurachillasqaku wawqillaykuna pallaykuna. As chaykunapas pasakuchkan riki ay ya está kaypi justo kachkasqa huk lawmanmi churarullasqani mamallay mamallay mama. Entonces kay lampallawan wañurachinku panichanchikta wawqillaykuna panichallaykuna chaykunapas pasakuchkan riki llaqtanchikkunapi riki kay panichanchik kayqa pasakurun kay Huancavelica lawpi riki paymi kasqa riki Hermelinda Lázaro Huamán 55 watayuq. Pay riki uywachanta michikuyllapi urqupi riki payqa tarikullan y payta riki tarirunku hina hina hatusyasqanpi kay sector Chonta, distrito de Chupuro, kay Huancayo lawpi riki Huancayo Huancayo lawmanchik pertenecechkan riki kay llaqta y payta riki tarirunku según según primeras pesquisas ninku riki uman takapasqata wawqillaykuna pallaykuna chay riki ninku lampawan riki umanpi takarullarqaku nispa paysi riki natural de Acobambilla Huancavelicana. Paysi riki ña denunciasqaña punta parejanta riki willkachan tupasqanmanta nichkanku riki y chayman denunciarunman kasqa riki rakikururqa riki. Entonces chaymanta churispan por venganza denunciawanki nispa maqaspan kayta ruraron nispa nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque ayllukuna riki tarirunku kay mamitata riki pampapi mastayasqa mastarayachkaqta umanta riki palawan takarurqa chaypi riki umachan tuqyarurqa chaymanta yawar pawaspan riki tukuruptin wañukullarqa riki. Y chaynapi riki wañusqata tarirullanku y nin riki yawarllaña pampapim riki puytirayachkasqa nispa riki rikuqninkuna nin riki wawqillaykuna pallaykuna pay riki único michikuyllapi willkachakunapas kachkan chay willkachakunata cuidaypi chayllapi riki ocupakun chayta nichkanku riki área de investigación criminal ña riki tuqpiykunkuña seguramente qatikachaykunqakuña kay punta qusanta riki punta parejanta. Y según policiakunapa y kay agente de investigación criminal paykunapa o fiscalía nisunchik paykunapa makinpiña riki kay asunto tarikun riki porque como ña sospechoso kachkan y chay sospechosota riki watuchananku riki wawqillaykuna pallaykuna hina sumaqta tapupayananku. Ma rimari riki kay programallanchikpi wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chayñataq asiypaq riki wawqillaykuna panillaykuna asiypaq congresonchikpa sutinta riki en realidadqa kayna wawqillaykuna manaña congreso congresoñachu sutin ya manaña manaña palacio de del palacio legislativo ninkutaq huk rimaypi huk rimaypi sutin Congreso de la República. Kunanqa manañan chaynañachu sutin wawqillaykuna pallaykuna astawanqa imañan sutin según Google mana riki chay kikillanmantachu rikurimun sino este chaytaqa riki churaykamunku hukaqnin riki aquí está kaymi chay Google Google Map Google Map chaypi maskaykunki kaypi kachkan riki kaynataraq qhawaykusunchik kay hatun kaypi kachkan kay flechacha qhawachkan kaychapi kaychapim kachkan Congreso de la República como uchuycha kachkan chayta riki mana qhawasunchu mejor riki qhawachaykusunchik kay hukninta riki huknin churaykamusaq más hatun aquí está aquí está ahí está Palacio no Congreso de la República nichkan kaypi kaypi nichkantaq Congreso de las Ratas. Ari kayta menosaykachisunchik, aquí tenemos un cortador más seguro y seguro riki cortadorcito chay cortadorta riki churaykusunchik naskaq kay riki mastaraqpis cortaykusunmi kaytaqa chaynapi riki qhawarinanchik más cercachallamanta riki ahí está todas las calles principales, ¿no? Y ahí está pues chiqap chayqa mana yanqa burlachu wawqillaykuna ñuqapas kayta Google Map nin chaymantam hurquykamuni riki. Aquí está pues Jirón nisqa Jirón Junín, Jirón Ayacucho, Simón ahí está pues kay calle riki Avenida Abancay, Ancash chayna riki Paruro kay Congreso riqninkuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kaqay kaypi kachkan Parque del Congreso iskaymi ka Parque Simón Bolívar kay Abancay law y chayñata riki kay law nin mana riki Abancaynintachu yaykunku sino kay law huk lawchanta chay kachkan Parque del Congreso de la República. Kaqay kaypi kachkan kaypi sutilla riki kay flechachayuqraq Palacio de las Ratas chayna churaykunku Palacio de las Ratas. Y piya chay burlakuspanmi kayta churarullan, pero aunque ñuqa nichkanchik burlakus churarun, pero igual wawqillaykuna pallaykuna ese es el sentir del pueblo. Llaqtami chaynata pinsanchik yaqa lliw riki manam kaytaqa riki niswanchu. Chay runaqa malintencionado congresonchikta nispa ni defendenapaqpas wawqillaykuna pallaykuna ni defendenapaqpas porque ya yachasqaña riki kay congreso wawqillaykuna pallaykuna riki total ukucha lliw rikurikurunku kay señores congresistas. Y total wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu sino kay congresopi riki lliw leykunata lliw ruwakurunku riki munasqankuta suwamasinkuna este mana uchku wasiman rinanpaq chay favorecinakunankupaq kikinkumanta qallaykuspa riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ñuqa riki kay justamente publicaykullarqani hina kay paginanchikpi chaypi kachkan un breve comentario riki wawqillaykuna pallaykuna y kaypi nachkanchik riki kunan kay 3 de septiembre kunan punchaw seguramente paqarinkunapaq chinkarun borrarachinqaku pero yaqa llapachallanmi plataformas digitales kayta publicakuchkanku cada uno riki fotokunawan videokunawan tukuy rikchaq fotochakunata videochakunata ruraykuspanku riki ay kunan riki de acuerdo al Google Map congresonchik riqsisqa rikurirun como Palacio de las Ratas. 93% de desaprobación, 93% de aprobación, o sea, kay congresota manaña achka runa defendinñachu. Sapa pachakmanta pichqa suqta chaynallaña defendichkanku sapa pachakmanta. Seguramente kay comunistakunapa kastankuna riki huk iskay. Pero kay defendiqninkuna seguramente Limapi riki Limapi o norte lawkunapi porque kay Andes lawpi kay Huancavelica, Ayacucho hasta Punukamaqa manam ima congresistatapas munanchikñachu. Kay Huamangapi punipas chay kimsan congresistanchikkunami kachkan declarasqa como personas no gratas, pero chayna kachkaptinpas hinallaraq rikurimuchkanku riki aunque kay riki un poco de polémica wawqillaykuna pallaykuna seguramente chayraqchiki congresistakunapas chay comentariokunata chay publicacionkunata leespanku qhawarichkanku mamallay mama kaytaqa ruwawanchik pi mama ima investigaychik kaynaychik waknay seguramente paqarinkunapaq rikurimunqa riki kay congresota chayna sutinchaqninkunaqa delitom kaynan waknan presochasun kaynasun waknasun nispa manchachikuspaña seguramente wawqillaykuna pallaykuna chay congresistakuna riki rimanqaku riki porque kunanllaqa solamente kay rimay puririchkan kay Congreso de las Ratas nispalla riki wawqillaykuna pallaykuna riki chaylla riki diferentes comentarios, diferentes videos, fotos, wakiq sumaq fotochakunataraq editaykaramunku riki nichkan pues nuestro Congreso de las Ratas nispanku riki wawqillaykuna pallaykuna riki pero eso es cierto, pues wawqillaykuna chaqa nichkanchik nichkanchikmi cierto chay congresoqa riki total ukucha wasimi rikurikurun riki wawqichallay panichallay. Bien, más rimari kay programallanchikpi aparte del Congreso de las Ratas ña riki lluqsimunqaña kay mama Betsy Chávez, Betsy Betsabe Chávez Chino, chayman sutin completo riki payta riki hurquykamunqakuña kay congresomanta, digo, mejor dicho, uchku wasimanta mamallay congresomanta nichkani pantarunchik chay emocionwanmi que chay Congreso de las Ratas nispam chaymi chay congresomanta nichkanchik. Nos hemos emocionado por el Congreso de las Ratas, pues. Bueno, kay mama Betsy Chavezmanta rimaspa payta riki ña kachaykamunqakuña, manachus kunan kachaykamunkuchu, manachus kunan atispaq paqarin riki tutapayta seguramente kachaykamullanqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynanpi, porque chay chay lluqsiq mama fiscal Patricia Benavides con fiscal de la nación kaspan riki 18 meses nispan riki 18 killapaq riki chay prisión preventivapaq riki churaykachirqa. Tinmi chayta riki mana chay renovación nisqanta ruwarqakuchu. O sea, mana riki pipas maypas ni juezpas ni fiscalpas nirqachu yapasunchikyá chay detencionninta masta nispa, mana chayta ruwarqakuchu. Qayna wata incluso diciembre killallapi chayqa ña riki tukuparqaña. Y chay killapi riki justo diciembre killapi riki abogadon kay mama Betsy Chávez abogadon riki presentarqa kacharinankupaq riki ñam cumplikunña mana kanchu chay renovación de este de detención pre detención nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynapi chay habeas corpus nisqanta presentakusqa kay Tribunal Constitucional. Kay Tribunal Constitucional yaqa watantin nisunchik porque ya kachkan septiembre kapiña, octubre, noviembre, diciembre, kimsa killachallaña faltan riki. Watapaq yaqa watantin riki puñuchikurqaku chay papelta riki, chay papel habeas corpus nisqanta manataq arí nirqachu, manataq manam nirqachu, simplemente puñuylla puñuchikurqaku. Chay papeltam riki chayraq kunan aprobaykaramun porque suyarqaku riki chay renovación de este de habeas corpus, o mejor dicho chay prisión preventiva chayta riki, renovación de prisión preventiva nisqanta suyarqaku, o sea más imapas este prueba lluqsimunanta suyarqaku chaywan riki disimulaspanku ama kacharinanpaq. Pero mana más prueba kanchu riki wawqillaykuna, mana más prueba kanchu. Hinaptin chaqay riki munastin mana munastin kay Tribunal Constitucional Fujimorista ña niykaramunña riki, ya pasaronñam, ña aceptasqam habeas corpus porque chay 18 meses ña pasaronña nispa niykaramun. Incluso paymanta llakiy kachkaraq kunan instantes tarikuchkan riki seguramente hinalla clínicapi riki, porque clínicaman aparurqaku chay huelga de hambre nisqanpin paqway mana mikurqachu riki. Tinriki como cambiaramunku Chorrilosmanña, chay Chorrillospiqa mama Betsytaqa ninkutaqsa. O sea, chay punta carcelninta mana rirqachu chay Comisión de Derechos Humanos, pero Chorrillostaqa watukurun ahí mismo. Manam kachkasqam televisionnin, kachkasqañam radionpas, kachkasqañam allinchañam kunanqa yachakuchkasqa nispa chay punta yachasqantachik watukunmankuq kara. Natinqa chay punta yachasqantaqa mana watukurqachu riki, pero kunanqa a propósito yanqachanankupaq riki chayta riki chay denunciakunata yanqachanankupaq chaykunata ruwanku, pero en fin, lo más importante wawqillaykuna pallaykuna mana riki partidario kaspachu nitaq defendispachu, simplemente kay programapiqa justicia chiqap kaqta defendisunchik pipatapas maypatapas hasta enemigonchikpatapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Hasta enemigonchikpas allinta ruranqa imam kaqta hinaptinqa hay que reconocer pues wawqillaykuna pallaykuna. Pero hasta amigonchikpas mana allinta ruranqa igual también merece su sanción, merece también este kayna anyaynin riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi ñuqamanta riki allinta ruraykamun chay tribunal, aunque tribunal fujimorista, tribunal mana munarqachu kachariyta, pero kunan riki yaqa wañuy patanpi tarikurusqanrayku, wañuy patanpi tarikurusqanrayku chaywan riki tumpa mancharisqa mejor kachaykachisunchik imapas pasakurutin ñuqanchikman tumpa asuwanchik nispa riki, porque pim kachkan riki chaypi mañaykun riki. Como testigo ya chay mama Patricia Benavides hamuchun, porque paymi riki chay watuchachiqnin, por lo tanto pay rikurimuchun. Entonces mana chay mama Patricia Benavides rikurinanrayku mana pinqaypi quedarunanku, uy kaypiqa tikraykuwasun, mejor kachaykusunchik kachaykusunchik, ya lluqsiruspaqa riki imatapas ruwanakuchunkuña niq hina riki. Este es algo político pues wawqillaykuna pallaykuna riki, unaymantaña yaqa 10 killamantaña kay kachaykamun kachaykachinqaku wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana kunan qawanchikchu ñachu kachaykunkuña manachu, pero último noticia kachkarqa riki kay mama Betsy Chávez este napi riki tarikullachkarqa clínicapi riki wawqillaykuna, porque último riki qayna punchaw qayninpa riki chay huelga de hambre rurasqanwan debilitakuruspan riki mal tarikullarqa y aparqaku riki aw. Entonces nichkan riki ya se hizo justicia, libertad nispa riki nichkanku wawqillaykuna pallaykuna, posiblemente lluqsirunña o posiblemente paqarinraq riki lluqsinqa riki aw. Pero igual, igual riki ña justicia kachkanña, chaymanta riki falta único Castillo riki aw. Castillota riki imaynapas haykaynapas este mana riki kacharimuyta munachkankuchu, watachkankuraq riki wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu kay justicia, ahí está otro justicia es para Martín Vizcarra. Más bien chay partidariunkuna kusisqa kachkanku riki aw, partidariunkuna kusisqa kachkanku porque chaytapas poder judicial niykaramun riki aw, paytapas riki aw prisión preventivawan churaykamunku riki aw, hinaptin seguramente chay juez riki sumaqta pinsapakuykurqa hinaspa kunan kachaykachichkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces paypas kunan o paqarin riki lluqsiykaramunqaña kay tayta Martín Vizcarra. Aunque lluqsimunqa o mana wawqillaykuna pallaykuna, lluqsimunqaña kaytaqa claro y claro mana, mana niswanchu, lluqsimunqaña kay tayta Martín Vizcarra uchku wasimanta. Pero el asunto es kayta ninay karqa. Aunque lluqsiramuspapas wawqillaykuna pallaykuna kay Martín Vizcarra riki kay campañata ruraspan engañachkan llaqtata, chayta claro y clarita nisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi, mana kaytaqa Vizcarrapa contranpi kaspachu, tampoco yo no soy anti-vizcarrista por si acaso, señores partidarios de Martín Vizcarra, más bien único, quizás único personaje wawqillaykuna pallaykuna enfrentakurqa kay Fujimorismota riki aw, Fujimorismota enfrentakurqa wawqillaykuna pallaykuna, único personaje riki aw, wakiqkuna por Castillo mana enfrentakuyta atirqachu, justamente chay mana enfrentakuy atisqanpimiki chay uchku wasipipis tiyarayachkan riki aw, mana riqsirqachu pikunam chay enemigonkuna, palaciollapi enemigonkunaqa riki karqa riki aw, hina llamkaq masinkuna hina partidariolla kay Cerronmanta qallaykuspa riki enemigonqa karqa tayta Pedro Castillopaqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya. Entonces, este, kunan kachkan kay Martín Vizcarra imayna nichkanchik, aunque lluqsiruspapas mana riki chay yanqa chay engañachkan llaqtata nichkanchik porque está inhabilitado. Chay congresomanpas presentakun, riki, congresoman presentakun, incluso ganarurqa, es, Martín Vizcarra es congresista de la República. Congresista wawqillaykuna, el más votado incluso a nivel Lima, a nivel llaqtanmanta, el más votado con kay congreso kananpaq, congresista kananpaq Martín Vizcarraman votaykurqaku. Pero manam huk punchawchallapas congresista kayninta asuminchu kay Martín Vizcarra. Imaynanpi? Porque paymi kachkan inhabilitasqa, chay inhabilitaciontami mañakurqa kutiris kutirispa. Poder Judicial, Poder Judicial autorizado chay inhabilitación niytaba, este inhabilitación niyta anulachipuway hasta tribunal kan presentakurqa. Tribunal chay inhabilitación niyta anulachiway congresista kanaypaq nispa hikutakurqa y nada. Incluso hasta Corte Camachosmi chayarqa chay pedido, pero mana ni chaymantapas kutimunchu wawqillaykuna, mana kutimunchu chay reclamo chay congresista kananpaq. Mana chayqa congresomantachiki rimachamullachkanman karqa riki, aw ati ati quizá congresopi riki aunque sapallanpas locoyachakunman karqa porque pay payqa riki allin qhari wichqarurqa congreso, aunque mana nisunchik chay allin qhari kaywanqa, allin qhari nichkani en el sentido de que fujimorismokunata mana manchakus chay congreso wichqarachisqanwan. Pero por otra parte manataqmi kay ñawsataqchu kananchu wawqillaykuna pallaykuna, Vizcarraqa riki kachkan riki aw chay corrupcionniyuqtaqmiki aw hina llaqtanmanta Moquegua chay gobernador regional kaspan chay mana allin rurasqanmantami kunan uchku wasimanpas apaykunku. Igual riki wawqillaykuna pallaykuna tiene su caucao, aytapis vacuna gayta payqa kuteris kuteris qarillaq vacunakusqa riki manataq perfectochachu kay wiraquchaq kachkan riki manataq perfectochachu riki manataq chuyay chuyaycha nisunchik mana chaynachu kachkanqa. Así que no nos dejemos sorprender también, pero enfrentakuyninpiqa único qhari riki enfrentakurqa congresota riki wichqaykurqa chay Salvador Solarpiwan qhari qhari tukuykuspa riki qharichallaña riki hinaspa wichqarurqa riki punkukunatapas haytakachasparaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Nichkani riki sichum ganarunman nisunchik, pues, nisunchik riki por eleccionña kanman riki, eleccionña, vamos a imaginar, imaginasunchik, yuyaymanasunchik riki, mana kay yuyaymanayqa riki mana valeq niswanchu, simplemente es un yuyaymanay riki, nisunchik ya kunan elección kanman, kunan. Y ganarunman Martín Vizcarra como presidente de la República. Incluso partidarios festejanmanña, ya ganaron, Martín Vizcarra ya es presidente, nispa riki. Pero mana anki ganaruspapas asumiyta atinqachu como presidente de la República, porque está inhabilitado, pues wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Está inhabilitado, chayqa nichkan. Anki kunan kanman elección y ganarunman riki kunan punchaw chay eleccionpi. Ah, porque ña hawapiña riki, kachkan manaña uchku wasipiñachu. Anki kunanchu lluqsimun paqarinchu imaynaypi chaytaq mana yachanchikraqchu, pero igual. Anki ganarunman hinaptinpas mana asumiyta atinmanchu como presidente de la República, porque kachkan inhabilitasqa. Congresomiki kutirispa kutirispa riki inhabilitaron wawqillaykuna pallaykuna, ya kimsa kuti inhabilitasqami kachkan chunka watapaqkama. Ah, imamanta chay justamente chay congreso wichqarusqanmantamiki maqtacha chiqnichkanku kay Vizcarrataqa hinaspan kaqllam kutiykunman ama kuti justamente chayrayku chay inhabilitarunkuqa riki qunqayta kay wiraqochaqa kutimaykunqapas nispamiki, o sea kutiykunqa palacioman ya qunqayta palacioman kuti imaykunqapas nispam riki inhabilitarunku justamente kay eleccionkunapi piensaspa fumistakunaqa maqta yachaysapacham kachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykunaqa riki ña piensarurqakuña ya qunqaytapas chay wiraqochaqa kutiykunmanmi ya. Chay congresomanpas chaqa atipakurun, ganaron, mana asumiyta atinchu porque está inhabilitado. Entonces piensanku riki qunqayta kay wiraqochaqa este kaqlla atipakuchkan yaykurunmanmi. Entonces ay kuti kutirispa riki watarunku wawqillaykuna pallaykuna mana cargota asuminanpaq. Mana Martín Vizcarraqa asuminmanchu ima cargotapas, ni como alcalde, ni como gobernador regional, ni como congresista, ni como presidente de la República, nada wawqillaykuna no puede asumir porque está inhabilitado. Ah, aunque campañata ruwachkanchik ruraytaqa kay Huamangamas hamurun, rurarun, riki, aw, llaqta runa niron votawaychik nispa, anki chaqa nichkan anki votopi ganarunqa igual no va a poder asumir pues, no va a poder asumir. Chaymi nini riki, es un engaño, pues ama ya Martín Vizcarra engañakuychu riki, mejor hukta riki ama chay inhabilitasqata partidoykipi churaykuy, yaqa chay wawqikipas atipakuchkan, chay wawqikiñapas anki sea richun riki, entonces ahí está pues, wawqikiqa quizás qampa asesorasqayki llamkarunmanpas, entonces compañaykuy riki, paytam ñuqa churachkani, paymi kanqa nispa, ay sí pues wawqillaykuna, incluso rimaykachkanña riki, wawqin nichkan ñuqañam risaq hermanoypa rantinpi nispa riki, aunque chay wawqintaqa mana riqsinchikchu kay cargo político nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces eso sería la solución. O hukta riki, allin qarita riki, allin Salvador Solar kachkarqa, pero Salvador Solartapas kitanakuchkankutaya, Somos Perúman apayta munachkanku riki. Ay, hukkunapas kitanakuchkan riki, chay allin qarim chay Salvador Solar, allin riqsisqa, famoso Pantaleón y sus visitadoras. Entonces, este, pero igual, riki, paytapas kitanakuchkankutaqa riki, paypas paytapas incluso inhabilitayta munanku riki, mana atirunkuchu, pero hinalla atipakunqa hinaptinqa inhabilitarunqakuya, hinaptinqa anki ganaspapas mana asumiyta atinqachu. Kaq kaypi kachkan justamente opinión pública nisqan riki kay tayta Vizcarrapa kay documentonta riki presentakuykun, ahí está, opinión pública. Kaypi ima nichkantaq, a ver, kaypi nichkan la opinión pública, fecha 3 de septiembre, a menos yaykachisunchik tumpachata mana leykuyta, ayta llapaykichik ñawinchanaykichikpaq, ahí está. A 3 de septiembre del 2025. Ñuqañata leynaypaq wiñaykachisqa riki. Hoy se impuso la verdad y la legalidad a la medida arbitraria de prisión preventiva dictada en mi contra ha sido revocada nin riki, kaypi nichkan riki, kunan chiqap riki karun, hinaptinmi chay prisión preventiva churawasqankuta kunanqa riki ña riki hurquykurunkuña nispa riki. Durante 21 días fui privado de mi libertad, entre tanto un traslado injustificado y atentados a mi dignidad, que fueron mis derechos y generan incertidumbre en mi integridad personal. Esta decisión del tribunal corrige un error que nunca debió cometerse. A lo largo de todas las investigaciones he mantenido una conducta intachable, colaborando siempre con transparencia y responsabilidad. Este es el camino y seguiré porque no temo a la verdad ni a la justicia. Ahora, no quiero agradecer profundamente a todos los peruanos y peruanas por sus muestras de apoyo y aliento en estos días, así como al cariño, respaldo incondicional de mi familia y amigos que sostuvieron en los momentos más difíciles. Desde Perú Primero, Perú Primero, Partido América, celebramos junto al pueblo esta victoria que reafirma nuestra convicción a la persecución política no podrá doblegar la voluntad ciudadana. Este es solo un paso en la lucha por recuperar una justicia imparcial y una democracia auténtica. Atentamente, Martín Alberto Vizcarra Cornejo, ciudadano y fundador del partido político Perú Primero. Ahí está. Wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu noticiaqa, mana chayllachu. Vamos con Toledo, a ver. Toledo pues lluqsiramunchu? Manam Toledota astawan watapaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Caso Ecoteva rikaw, chay qullqita chaskikuspan rikaw, Ecoteva ñuqaman prestawarqa nispa rikaw. Entonces, ahí está Alejandro Toledo payta riki niykurunku, 13 watam 4 killachantin uchku wasipi tiyakunayki. Chay qullqita riki qamqa chaskikuspayki chay lavado de activos nisqanta ruwasqanki, por lo tanto, uchku wasipim tiyakunayki nispa Poder Judicial niykurun wawqillaykuna pallaykuna. Está Poder Judicial Martín Vizcarra kachaykamun, Betsy Chavista kachaykachichkan, aunque tribunal mana Poder Judicialchu, pero Toledotañataq mana kachariyta munanchu, astawan watapaykunku wawqillaykuna pallaykuna, watapaykunku Toledota riki uchku wasipi tiyachakunanpaq riki wawqichallay panchallay. 13 wata y 4 killachantinraq riki chaynam uchku wasipi kanayki nispa. Ya está Toledo rikaw, Toledo. Entonces kunan tarikuchkan riki kay Barbadillo nisqanpi rikaw, Barbadillo nisqanpi, hinalla chaypi tiyakunqa rikaw, porque paypa karqa chay empresa offshore Ecoteva Consulting Group nisqan rikaw, porque chaytami nirqa manam warmiypa qullqin, manam suedraypa qullqinmi, manam paypa chaynata riki chay qullqimanta librakuyta munarqa, pero mana riki juezkuna creenchu, manam qampapunim chay qullqikiqa nispa riki, maymantataq chay suedrayki, maymanta chay, manam allpachanmi karqa, chayta rantichakuruspanmi chaywanmi qullqisapacha karqa nispakuna riki engañayta munarqa Poder Judicialta, aunque mañarqaku riki 20 wata tiyananta, pero ya pues 13 wata tiyachaykunqa rikaw, aunque nichkanña riki acumulado, ya tiene acumulado 20 años, 20 años ñas acumulasqa kachkan rikaw. Entonces, uchku wasipichiki wirqucha Toledo riki ismuchaykullanqa rikaw. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, otro también, otro, ahí está, aunque manaña kayqa riki presomantañachu, sino mama Boluartemantaña rikaw. Mama Boluarteta riki wawqillaykuna pallaykuna, llapa curakuna, kaypi felicitanchik riki a la Iglesia Católica, porque evangélicomantaqa ni ima rimaypas kanchu, lliw puñukuchkanku rikaw, waqtapakuchkanku, manam politicamanqa metikuymanchu nispa, pero Castillo tiyaptin riki izquierdista, comunista, kayna wakna nispa hasta muchos evangélicos, muchos de la iglesia protestante rimakacharqaku rikaw, kunanqa mana rimankuchu kay Boluarte llaqta runata wañuchin imataña ruwaptinpas kusisqa kakuchkanku wañuykunawan. Pero ahí está Iglesia Católica, saludamos a la Iglesia Católica, ahí está Piñeiro, ahí está pues el cardenal Carlos Castillo. Paykuna riki rechazaykun kay amnistía ley hurquykamusqanmanta riki, kay gobierno, kay congreso tiene que chay ley de amnistía nisqanta hurquykaramunku. Porque nichkan riki sin justicia no hay paz nispa kay tayta curakuna. Y kay Carlos Castillotaqa manay kay mama Boluarte ima ruraytapas atinqachu, porque payqa riki kay tayta Papa, Papa León, León 14, paypa protegidonmi wawqillaykuna pallaykuna, kay tayta Cardenal Carlos Castillo. Como ese protegido mana riki Romaman quejakuyta munanqa, Romaqa mana atinqachu, riki mana kay Iglesia Católicapa contranpiqa ima rurayta atinqachu. Ay kay 28 pipas riki alli allintam kay sermonkunapi kay mama Boluartetaqa riki sarukuykunku riki rimaywan anyaykunku nisunchik, alli allintam anyaykunku riki, pachatam rabiawan hasta pastillakunatañam toman riki, rabiamanta riki imatataq kay tayta curata ruraruspapas amapas hamuymanchu nispachik hasta uma nanaykunawan yaqam desmayasqapas riki chay iglesia ukupi, chaymi pastillachata qunku chay misa hora, chay misa Te Deum ninku riki, por 28 de julio. Entonces chay misa hora riki pastillachakunata quptinku chaykunawan aguantasqa riki, mana aguantanantaña. Entonces ahí está varios, ahí está Piñera, ahí está Carlos Castillo, y wakiqkuna nichkanku riki, kay pronunciamiento de ley, ley de amnistía, chaymanta riki Congreso, chaymantaq Boluarte riki chay leyta riki aprobaykullanku, mana chayqa kananchu, más bien ya maskasunchik justiciata, allinta maskasunchik, allin imapas documentokuna kanja, hinaptinqa bueno chay documentokunaman hinaya riki justicia kachun, amaya llullakunawanchu nispa riki chay pronunciamientonkuta kay Iglesia Católica ruraykaramun wawqillaykuna pallaykuna a través de Arzobispado de Lima, ¿no? Y obispos del Perú. Chay wawqillaykuna obispokuna kaynata niykurun. A ver qué pasó con estos obispos, especialmente Movimiento Misionera Mundial. Movimiento Misionera Mundial pues kay, chay importante wawqillaykuna pallaykuna. Misionera Mundial kaspayqa piñapayamuwachkankiña. Si Movimiento Misionera Mundial ma Keikota maqtachata bendecisparaq, profetizasparaq, mama Keiko, qammi futuro presidentayku kanki, chqaqaya Bibliapi niqaqay taytanchik bendecisunki nisparaqmiki, chay wiraqucha Rodolfo riki, chay mama Keikowan karqa. Tapis cada campañapi hasta Keikota misankunaman pusasparaq bendecinkura esa Iglesia Movimiento Misionera Mundial. Entonces, total fujimorista es misionera mundial, ¿no? Bien, entonces ya está, wawqillaykuna pallaykuna kay conflictos armados chaymanta rimaspa ari chay sasachakuy tiempo karqa rikaw, chaypi tukuy pasakurqa llaqta runawan, mana chiqap chay huchayuqkuna chiqap huchayuqkuna wañukunman karqa imananchu haykananchu pitaq llakikuswan astawanchik nispan chay huchayuqkunatamiki wañurachinku allinpaqchiki nispa, porque mana chaynachu karqa chay tiempopiqa wañurqa líderes dirigentes, kunan kaq llaqtanchikkunapi kachkan liderkuna dirigentekuna rikaw, allin qarikuna rikaw, paykunatamiki wawqillaykuna pallaykuna wañuchirqaku públicamente. Kaqay caso Kayara chaypi chaqay llaqtantinta huñuykun, chay llaqtantin karqaku chay tuku wawqillaykuna pallaykuna. Warmantinta hatunta taksata huñuykunku hinaspa chaqay chaypi chay iglesiaman huñuykuspa chaypi balearunku. Ama chay ayankunata riki tarinankupaq chay dinamitaykunku, dinamitaykuspapas kañaykunkuraq, kañaykuspapas chay apaspanku uchku pamparunkuraq, chaymi chayna chinkachiyta, o sea chinkachinku prácticamente. Pero manay chinkarunchu karqa testigokuna chimpankunamanta qhawarqaku rikaw, testigokuna siempre qhawachkarqaku rikaw, chakrapiqa riki urqumanta urqullamanta riki qhawaykachkaq. Y chimpankunamanta qhawaqkuna testigokuna karqa hinaspa chay willakunku rikaw, chay llaqtamanta iskapaqkuna karqa y paykuna willakunku kachkanraq chay caso Kayara ayllukuna lluptiqkuna riki wawqillaykuna paykuna riki willakunku y imayna haykayna pasakusqantapas, incluso rikunku maypi chay pampasqankutapas, incluso los mismos militares paykuna riki qipa punchaw testimoniakurqaku hinaspa riki willarqaku maypi chaypi pampasqankutapas, entonces mana pakasqachu karqa. Y hukchallata rimachkanchu wawqillaykuna, un casito nomás y chaynam pasakurqa sapa llaqtapi riki wawqillaykuna pallaykuna, ha habido violación de derechos humanos, torturas, violaciones sexuales, desapariciones forzadas, ejecuciones extrajudiciales, pero llaqta runataya, mana chiqapkunatachu. Yanqallawan chay fichaqa riki pitapas riki, oh, pitapas chiqninki hinaspaqa tuqpiykunki paymi chay, paymi chay tuku nispa tuqpiykunki ya policiaqa mana tapususpallayki ciertochu manachu, qantaqsi kanki tuku, vamos, fan, chinkarachisunki. Chay fichakunaqa hasta aprovechaqku chay enemigos, enemigoyki aprovechaq rika, enemigoyki simplemente pay paymi kay chiqniwan kaynawan ya fácil. Pay chinkarachisun, tukum nispa willaykusunchik. Hukninmanpas rika, hukninmanpas. Paymi militarkunata pusakamurqa, willakamurqa, paymi chay soplón, aya qamtapas kachkanki soplón por soplón, fan. Hasta llullakunawan wañuchinakuykuna karqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna ruraq kay militarkunata policiakunatam chay amnistiaykunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ima nispa son héroes nisparaq justamente kay Limapi caso Cantuta chaypi riki familiakuna imanintaq aylluy wañuchiqta chaqaya riki qamqa kanki héroe nacional nispa niykurunku nispa. O sea, los asesinos. Pero kachkanmi que huk ley internacional nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna kayna tiempokunapi mana pantanapaq riki incluso mama Boluartepis kaqaya pantaykun riki kay protestakunapi wañuchikuspan riki. Entonces hay leyes wawqillaykuna pallaykuna mana kay leyes nacionalisllachu riki, pero así que gobiernopi kaspaqa mana chay leytapas kasukachankiñachu riki ya qhari tukuykunki riki, nispa kunanlla piensanki riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien. Entonces mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq riki justamente wañuyta riki qhawarichkarqanchik panchallanchikta wañurachinku riki. Pero eso es un caso particular. Manachu ñaqa qallariyninpi nichkanchik panichanchikta así que palawan wañurachinku nispa. Si bien cierto chayqa caso particular, pero rimachkarqanchikchaq chay transportistakunamanta riki. Transportistakunata riki a veces mana llamkankuchu hinaptin kaqlla riki imatam mikunqaku choferqa riki único trabajota riqsin hinaspa riki kaqlla llamkapakuyta qallarin hinaptinsi chay nakuna chay cobrador de cupo extorsionadorkuna nin riki ya qayna punchawmanta qayninpamanta debekuchkanki nispa. Pero manami llamkaranichu ima llamkasqaytam pagasayki. No, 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 no. Manachu llamkaranki unquranki maychu certificado médicoyki. Sí, pues unqurani ma chay mana llamkaranichu. Ama tapunku riki imana mana llamkarankichu? Unquranim chay mana llamkarani. Unqusqaykiqa may certificado médico apamuway. O sea, hasta extorsionadoman presentanapaqpas certificado médico. Entonces, nakuna choferkuna riki ninan médicota unquspaqa riki, señor médico extorsionador niypaq ya certificado médico chata riki huchaykuway. Kaynamanmi kay Perú suyunchik wichiykun chaysi kay mama Boluartepa tiemponpi desde kay gobierno asumisqanmanta 5000 masnin runakunaña wañukullan kay delincuenciawan wawqillaykuna pallaykuna. Maymantataq chay tupu paqarimun chay sistema de información de defunciones nisqan riki. Yachasqanchik riki hina chay wañukuqpaqa kanmiki chay famoso certificado de defunción. Y chay certificado de defunción kunanqa todo en internet, en línea, entonces chayqa riki fácil riki watan watan, killan killan o sapa punchaw hayka runa wañusqanpas, imawan wañusqanpas, simplemente tapuykunalla riki kay sistemata wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay kachkan kay sistema de información de funciones del Ministerio de Salud. Chay tapuchaykusqas kachkan 5174 homicidios solamente 2025 watallapi, kunan watallapi mana kay asumisqanmanta nispa nichkanchik kay desde diciembre 2022 mantachu. Chaymanta hayka runachik wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay watallapi riki tanto runata wañuykachinku wawqillaykuna pallaykuna. Hay más de 1500 asesinatos. Entonces ima killapis más wañuy karun? Abril, mayo, junio, julio hasta agosto. Kay último killa. Imaynanpi kay último killapi porque congresopi justamente leykunata riki kay delincuentekuna favorninpi ruwaykaramunku. Entonces chaymanta astawan más kay delincuencia mirakurun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yachananchik kay tupukunata rikaw qamunqaku chay candidatokuna hinaspanku yanqa engañawayta munawasunña kay willakuyta yachaspaqa riki ya contestakunanchikpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero imaynata chay engañawayta munawaswanchik ari paykuna ninqaku rikaw ñuqaqa yaykurusqa hinaptinqa manan kanqachu wañuchinakuy kayna wakna, pero niykunqa riki Boluarte tiemponpim 5000 runa wañurqa huk watallapi. Y chay asuntopi qam imatataq ruranki chayna ninapaqya. Chayñataq riki tukupanapaq wawqillaykuna pallaykuna ña nirqanchikña riki kay mama gobierno riki mas qullqita yapaykurun nispa rikaw, pero ichaqa kay llaqtapa qullqinta cortaykurun. Masta yapaykurun qullqita kay partidos políticosman, masta qullqita yapaykurun kay congresoman, masta qullqita yapaykurun kay kikinpaq riki sueldonpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces 14,000 14,000 manta a 35,000 más chay huk bonokunapiwan casi 50,000 sapa killa chay más yapakuykun riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mana chayllachu sino payqa kay mama Boluarteqa kunan carcelta ruwayta munachkan riki chay frontonta riki frontonta ruwayta munachkan, pero kachkansi Icapi o cárcel riki ya 5 wataña samakuchkan, mana riki avanzanchu chay obra. Chay obrallatapas tukurunmanku hinaptinqa kanmanñu cárcel riki chayman apanankupaq nichkanku riki. Chay cárcel riki ña tukupaq hinaña allin la mitad avanzasqaña kachkan, pero faltachkanraya tukupanapaq riki chaypis kachkan machullay machu cárcel riki Icalawpi rurasqanku, pero puñukuchkan mana riki paralizado ninchik misteriamente, está obra paralizado wawqillaykuna pallaykuna. Pero mama Boluarte riki chay 140, mejor dicho, kay claro 145 mil millones nisqantas kay fiscaliamantapas cortaykurun. Fiscalía ama kay estadota, congresota ama investiganankupaq riki, porque chay investigaypaq riki necesita personal, peritos, hinatinqa riki chay presupuesto cortakuykuptinqa hasta juez fiscalkunatapas cortaykurunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna chay presupuestonkuta. Entonces ahí está menos presupuesto, menos investigación. Venganza contra la fiscalía, venganza contra el poder judicial, venganza contra el pueblo, pero qullqi ichaqa militarkunapaq, chay altos mandos militarpaq, congresopaq y chay frontón ruwanankupaq y waykinkunapaq rikaw. Chaynan kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno, chaymi kay gobiernowan kaq kunan actual congresistakuna ña riqsisqaña kachkan partido Rafael Aliaga, partidos de Keiko Fujimori, lo que son Fuerza Popular, Avanza País, incluso el Lapicito, el Lapicito, bloque magisterial, chayñata riki Palita, Palitapas kachkan, Somos Perú, chaykuna wawqillaykuna pallaykuna riki kunan actualmente llaqtapa enemigon rikaw, porque llaqtapa favorninpi llamkaspaqa paykunachik llaqtapa favorninpi leykunata aprobamuchkanmanku y chay mana allin leykunatañataq riki mana aprobanmankuchu karqa. Pero kunanqa llaqtapa contranpi riki leykunatapas aprobaykurunku y kunan hamuqpaq riki aunque ña riki kay a pesar de que 2026 lliwpaq riki kachkan kay presupuestasqa, pero hasta chawpi watallañamiki chay qullqita riki gastaykurunqaku. Pero nichkankutaq riki kay mama Boluartem chay qullqita riki yanqacharunqa nispataqmi. Bueno, chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay willakuykuna riki kay willakuykuna kay programallanchikpi ña riki horapas pasaykullawanchikña, chaynaqa riki más bien riki ripuchakusunchikña, samachaykusunchikña wawqichallay panchallay.